Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Sining silessurekku iya engka riamasei ri Puang Allah Ta'ala, kenro-kenroki monro, mammaritu fada engka nafabbarakka atuwongetta Puang Allah Ta'ala, nennia simataki nawereng pammasena Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Salawa enrengnge mappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sining silessurekku engka riamasei ri Puang Allah Ta'ala, iyaro melo'e ufalettukekki ri lalenna iye wettu cinampe'e, iyanaritu hukum, yarega hukumna narekko engka seddi burane melo pubenewi seddi makkunrai, nayakia iyaro makkunrai sellengngi. Ya, maka mesti idi iyaro buranewe ro natamaipi agama sellengnge nappa wedding. Itu dari segi hukum Islam. Mappakoro atoranna, mappakoro rekeng pura leipattentu hukum-hukumna ri lalenna sellengnge makkada, yeko engka burane melo maddutai seddi makkunrai. Nah, sementara iyaro burane onnaro tennia agama selleng. Maka aturan di dalam Islam, mesti tama yolo selleng iyaro buranewe, nappa wedding nakawingi iyaro makkunrai onnangngero. Naikia okkoe parellu toki manini, parellu toki hati-hati. Nasaba aja kammani rekeng tamaki selleng, nasaba akkattata tujuatta hanya niat melo'mi pubene iyaro makkunraiero. Ya, de'na aga senna, tennia nassabari nasaba memang nasentu iyaro atitta agama sellengnge makkada iyaro agama sellengnge agama tongeng-tongeng, agama makessing. Iya, yeko idi ri sesena sellengnge, mapahang ri seseta makkada iyaro agama sellengnge agama rahmatan lil alamin. Agama femmase ri sininna alangnge. Ya, iyanaro rekeng fammase kaminang battoa idi umma sellengnge, riwerekki pole ri Puang Allah Ta'ala, iyanaritu engkangenna ritella agama selleng. Riasengnge agama selleng, aturan-aturan iya engkae melo'i leipajokka ri lalenna atuwongetta. Nasaba itu narekko lolakki ri linoe, de' risseng makkada aga tujuatta, tidak ada aturan yang, apa namanya, iya weddingnge leifake, iya weddingnge leitang makkada magi bateta tuo, magi bateta mabbali bola, magi bateta makkasiwiang. Islam inilah yang mengatur segalanya seperti itu. Pada maneng iro onnangnge sempajatta. Islam ini mengatur bagaimana mappekkoro sempajangnge, mappekkoro iyo, mappekko iyaro atuwongetta mabbali bola. Jadi sining silessurekku engka riamasei ri Puang Allah Ta'ala, nasaba iya tunnangnge, nasaba mannia'mi nasaba iyamiro makkunrai yakkattai. Matu ko tamani selleng, de'na melo pigau'i sininna parentana Puang Allah Ta'ala atau aturan-aturan di dalam Islam, ini lain cerita lagi. Ya, jadi memang narekko engka makkunrai selleng leiyakkattai ri sesena tau de'e naselleng burane, leifakessing memang iyaro fikkiri'na ro. Mesti kita renungkan baik-baik makkada, meloka je tama sellengnge, maga tongaro sellengnge ro. Ketika betul kita masuk Islam, tennia nassabari, nasaba memang simata-mata, nasaba melomi pubene iro makkunraiye, maka insya Allah selletta natarima Puang Allah Ta'ala. Ya, wasetta makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Faman kanat hijratuhu lillahi wa rasuli, fahijratuhu ilallahi wa rasuli." Ya, nigi-nigi nakkattai lecce ri seddie kampong, ri seddie keadaan, lao ri seddie keadaan, nasaba Puang Allah Ta'ala nennia surona nakkattai simata, maka iyaro, apa namanya, leccekenna iyaro onnangnge ri seddie onrong, lecce'na pole ri seddie keadaan, maka untuk Puang Allah Ta'ala nennia surona. Nallongi ritu nakkattaiye. Nah, naikia nasambungi Nabitta, "Faman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, aw imra'ata li zaujatu," apa namanya? Li zaujatuha. Naikia nainia nigi-nigi rekeng lecce ri seddie keadaan hijrah. Nasaba lino nakkattai, yarega engka seddi makkunrai napoji, nasaba ero makkunrai nallette, artinya niatnya, tujuannya itu, maka makanya Nabitta, iyaro hijrah taro, iya tommi riakkatta iyaro. Misalnya untuk lino, de'na rilolongi Puang Allah Ta'ala, maksudnya pammasena Puang Allah Ta'ala mabelani, barakkana Puang Allah Ta'ala mabelani. Ya, syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam itu mabela toni. Ya, tapi narekko Puang Allah Ta'ala yakkatta leccekki agama selleng, leccekki ri sedia keadaan. Nasaba memang Puang Allah Ta'ala yakkattai, maka insya Allah iyaro lainna ero, insya Allah makkacoe manengngi. Nasaba Puang Allah Ta'ala punna. Sininna sewa-sewae Puang Allah Ta'ala punna. Seluruh keadaan Allah Ta'ala yang memiliki. Nah, jadi narekko leccekki ri sedia keadaan, kita berubah dari satu keadaan. Nasaba Puang Allah Ta'ala yakkattai simata, riona Puang Allah Ta'ala nennia surona Allah Ta'ala yakkattai simata, maka iyaro onnangngero mancaji urusanna Puang Allah Ta'ala. Naikia, nasaba leccekki ri sedia keadaan, nasaba linomi yakkattai, melomi sappa lino, yarega engkami yakkattai masalah lino, yarega engka makkunrai laipoji. Masana ero nangnge kadangngero. Karena nasaba makkunrai iyami yakkattai nasaba iyako de' taselleng, de' taulle pubene ro makkunraie. Nah, jadi musti selleppi. Jadi narekko iyapa nato lecce selleng, nah, narekko tau bene pi ero. Sehingga niatna degaga kattana dekeng degaga niat untuk melo tonga-tonga massompa ri Puang Allah Ta'ala, mengikuti aturan Islam. Ya, nasaba ero ri lalenna agama sellengnge makkedai agamata, "La ikraha fid din." Iyaro tamai agama selleng, de' to gaga paksaan. De' laipaksaki. Naikia, narekko tamani ri agama sellengnge, ripassani ritu pigau'i sininna aturan-aturan iya engkae mancaji peraturanna sellengnge. Massempajangpi, mangajipi, tabacapi akoratta, hajipi, ya, ri sesena to mampue, ya, makessingpi ampe kedota. Nah, mappakkoro silessurekku engka ri Puang Allah Ta'ala. Naikia tu panritata nabagi i keadaangnge mancaji dua. Yang pertama keadaan secara zahiriyah. Secara zahir. Maksudnya secara fisik. Maka de' to panritata yang menilai secara fisik, yeko onna ro memang nakkattaiye nasaba makkunrai, naikia napuadani dua kalimat syahadat, maka tette'ni selleng tu pada-pada idi. Nah, dia akan keadaannya seperti kita yang muslim. Nah, dia Islamnya akan diterima secara fisik, secara zahiriyah. Ya, nasaba magawi, mega toro mittani selleng, bahkan bunga jajinna selleng mato, naikia de' napigau'i aturan-aturan sellengnge. Selleng asenna naikia secara zahiriyah dia diterima karena Islamnya dia mengatakan dirinya Islam. Nah, naikia secara batiniah nasaba de' napigau'i, apa namanya? Nah, ini pendapat yang kedua, makkeda engka menilai dari aspek batiniah. Ya, makkeda de'na diterimai sellenna, nasaba lesse'i de'na tongang-tongang na karena Puang Allah Ta'ala selleng. Iyaro nangngero. Berarti de'na pigau'i, de'na melo pigau'i ro sempajangngero, de'na melo pigau'i sininna pakkasiwiang-pakkasiwiang iya purai pattentu ri lalenna sellengnge. Nah, tapi narekko pendapatna panritata ero nangngero dari aspek zahiriyah, iterima. Jadi, sining silessurekku ri Puang Allah Ta'ala, nasaba degaga missengngi niatna tauwe, degaga missengngi lise'na atinna. Jangan sampai rekeng timunna memang pada makkada de' wattongang-tongang selleng, naikia atinna de'. Bahkan degaga urusanna idi rupa tauwe untuk missengngi lise'na atinna tasseddi rupa tau. Bahkan Nabitta sendiri makkadai, makkada Nabitta Muhammad sallam, de' iya parentangngi lao ri iya untuk puai arona tauwe, membelah dada manusia, yarega merobek perutnya, ya, membelah hatinya. Saya tidak diperintahkan untuk itu, makkada Nabitta. De' la perintahkan nasi untuk, apa namanya, besse arona tauwe, untuk membelah dadanya, hatinya manusia. Saya tidak diperintahkan untuk itu. Ngapai? Magai? Nasaba degaga missengngi lise'na atinna tasseddi rupa tau, sangadinna Puang sewwae bawang, iyanaritu Puang Allah Ta'ala. Jadi, sining silessurekku, mappakkoniro kapang, urapi palettukaki mammuarewi na engka mancaji, apa namanya, nasihat lao ri idi maneng, terutama ri alena to mabbicarae. Mammuarei iya sibawa keluargaku aga engka upalettu, pertamalah yang mengamalkan. Makkada iyatu narekko sellengngi tauwe, mesti le figau maneng iro sininna aturan-aturan Islam yang sudah ditetapkan pole ri Puang Allah Ta'ala. Ya, bangsana sempajangnge engka wettunna mattentu, pura le pattentu Puang Allah Ta'ala, lima wettu minimal. Lima wettu minimal laifigau secara wajib ri lalenna atuangetta idi sellengnge. Apa koniro kapang, wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.